Ovaj dan je bio sve, samo ne običan. Počeo je sasvim jednostavno. Kupovinom hrane za životinje, ali onda se desilo nešto neočekivano. Dobila sam gratis hranu, poklonila jednog ljubimca. Izlegla nove piliće i prepelice, a jedna kokoš me veoma zabrinula. Posjetila sam veterinara, obavili smo bajramsku kupovinu, a onda sam, inspirisana jednim YouTube kanalom, odlučila napraviti nešto što nikad nisam. Svoju prvu pitu. Rano ujutro s mamom sam se zaputila u poljoprivrednu apoteku, kako bih naravno obavila mjesečnu kupovinu hrane za svoje ljubimce. Volim ovo mjesto. Ima sve što treba meni i mojim životinjama. Gnijezdo koje je dobro za koke koje kljucaju ili jedu jaja. Hranilice na koje se može zavrnuti flaša za male pilke i pretalce u ovom slučaju. Zima polako prolazi, dani su duži, a životinje jedu manje nego inače. Zato sam ovaj put kupila manje hrane i uštedila dosta novca. Svi tragamo za ljepotom u svakodnevnici, ja je pronalazim ovdje. Sad moram prvo pokupiti ova pilatka, ja se slobodno kreću po kokošincu. Jučer su pušteni bili, kako mi nije bilo kod kuće, morala sam i na brzinu pokupiti s polja i prebaciti unutra. Uglavnom uživajte u nekoliko kadrova. Pilka koju sam jučer jedva ulovila na polju. Liči na Leghorn rasu, ali nije, ona je u stvari miks. Pošto sam vani i baš je buka, nadam se da ćete me čuti dobro. Uglavnom, u jednom od prethodnih videa posjetila sam poljoprivrednu apoteku, poljogradnju u Živinicama. Obavila sam veliku kupovinu i nisam ni slutila da će taj video doprijeti do njih. Kad sam ponovo došla, rekli su mi da su vidjeli video i da sam ih na neki način izreklamirala i da mi se žele zahvaliti. Zaista nisam očekivala nešto ovako. Na poklon su mi dali hranu za životinje. Naravno, odabrala sam za psa i kokoši jer oni su nekako u centru mog domaćinstva. Hvala im od srca na ovom lijepom gestu. Ovo je još jedan dokaz kako se lijepe stvari dešavaju sasvim slučajno. Poljogradnja čak ima svoj starter za piliće. Ja sam kupila 20 kila, košta 20 maraka. Uzimam već za 4. leglo jer se baš pokazao kao dobar za rast i razvoj pilića. I ove hranilice sam znači kupila kod njih jer su se pokazale dobre. Pilke ne rasipaju hranu iz njih. Mali glupave. Kako su horozi vezani za svoje kuke. Znači, unutra je njegova najdraža danica koja je odlučila da postane majka. Znači, još jedna kvočka
leži na 12 jaja. Kuka Eli. A vjerujte, nema mirnije rase od ove. Znači ovo je moj dragi mali Ogi. No malo pile. Viš kako me pjevuši. Pilkice jedu svoj starter. I oni mašalno vjerovatno brzo rastu. Dok sam bila u kokošinjcu, stigle su mi dvije prijateljice iz mog sela. Jednoj sam odlučila pokloniti svog hrčka Sendija. Znala sam da ide u dobre ruke. Taj trenutak bio mi je poseban. Kokama sam odlučila poslužiti malo kalcija u ishrani. Sanjala sam ljudske jaja, ali prije tog ispekla ih u redni par minuta. Sitna pukotina na jajetu, a onda prvi mali kljun koji se pojavio. Moje kineske prepelice počele su izlaziti iz jaja. Bile su nevjerovatno sitne i krhke, veličini kao nokat na palcu. Izmamile su mi suze na licu svojom slatkoćom. Satima sam ih posmatrala u inkubatoru i jedva sam čekala da ih uzmem u ruke. Te večeri stigli su mi i novi pilići koji su se izlegli iz inkubatora. Bilo je to još jedno uslužno leženje. To su pilići iz jaja mojih koka, Araucana, Leghorn, Rhode Island, svilene japanske koke i nekoliko cvrka. Deset jaja sam dobila i od svog momka koji je kupio od svog komšije. To su miks koka Marans koji mi stvarno uvijek zapadnu za oko. Dala sam im infracrvenu sijalicu, zbog toga je ovako sve crveno. Ovdje su pilke, a tamo u onoj pregradi su male kineske prepelice koji ima 6, a nadam se da će preko noći izaći i ostale jer sam ostavila jaja u inkubatoru. Kazati kako lijepo pile bude kad se križa Araucana i Leghorn. Znači okruglo, pufnasto, brada tu malu pilenice. Vidite? Jedan će da liže ako budu plava jaja ili čak možda zelena. Sutradan, mama i ja krenule smo veterinaru. Na jednoj od svojih koka primijetila sam jednu izraslinu na stomaku. Dobila sam potvrdu da koka ima masni tumor kao što sam i pretpostavila. Usput smo svratile u market
i obavile predbajramsku kupovinu. Dođi. Diši kućicu. Uglavnom, koka pamuk izgleda da ima neku vrstu masnog tkiva ili masnog tumora. Zdrava je, kreće se, jede, pije, leže jaja. Izgleda da joj ne predstavlja nikakav problem. Bebeku, ne vidiš ništa sad, kako ćeš vidjeti kad narasteš? Koja je tu sad? Svileno. Kod kuće provela sam vrijeme s mamom i svojim ljubimcima. Divila sam se ovim predivnim pilićima. Zekama sam očistila WC i nasula novi pelet. Ovo su moja dva zečića, Bego i njegova prijateljica Pufi. Oni su kućni zečevi, naučeni na kućne uvjete i vjerovatno ne bi mogli preživjeti vani. Bego već 5 godina živi u kući. U septembru puni 6 godina. Zanimljivi su tu kućni ljubimci, ali mnogima smeta miris njihovog urina. Naravno da svaka životinja zahtijeva dobru higijenu i dobru ishranu. Sa zekama je to najlakše. 80% ishrane je sijeno ili suha trava. Dok sam navečer gledala jedan YouTube kanal koji mi je već dugo inspiracija, osjetila sam jaku želju da napravim pitu, baš kao što to radi i Emina, vlasnica ovog kanala. Ime kanala je Ljepote zavičaja i predstavlja svakodnevni život jedne majke. Već dugo nisam naišla na ovako lijep kanal. Prvo sam odlučila pripremiti jedan ukusan kolač koji mi je zapeo za oko listajući jednu Facebook grupu. Prvo ću pripremiti biskvit ili kore, ali prije toga uključiti rernu.
Umutila sam jaja, šećer, kakao, ulje. Dodala sam i pola praška za pecivo. U šerpu sam dodala mlijeko i istopljenu Kinder čokoladu. Majicu sam isprljala jer nisam obukla kecelju. Kora je gotova, ohladila se. Sad ću je preliti mlijekom i čokoladom. Sada pripremam fil i umutit ću 500 ml slatkog vrhnja. Dodala sam i 400 g pavlake, koju sam prvo umutila sa šećerom u prahu, a kasnije dodala slatko vrhnje. Pospremila sam kuhinju, a onda se bacila na pripremanje pite. Prije pravljenja kolača pripremila sam juvku koju sam razvukla. Posula sam je sitno isjeckanim lukom, kobasicom i krompirom, začinila, smotala i pekla u rerni pola sata. Prva juvka, prva pita. Mama je bila ponosna.